Mas dulu ya, oke Mas. Lagunya apa? Nopi, Yang punya bos sayur di cancel dulu, makan biar enak dulu. Ini bos-bos muda dulu ya. Bos muda lagunya apa? Yang udah dengerin lagunya apa? Oh, yang lain dulu. Yang dulu kan. Bos sayur. Bos sayur enggak jadi. Iya. Lo Apa? Cancelan lu cabut. Udah jadi di cancel. Ayo Kak. Ya. Mana Bowen? Bos sayur mau nyanyi sendiri apa nyanyi? Iya. Apa diomelin? Habis ya? Jangan. Anak orang mau diomelin enggak ya? Iya. Tangga dia ngomong. Oh gitu. Iya. Iya. Mana dia? Bos sayur. Nanti. Hah, mana? Iya. Mana dia, Pi? Cari dulu. Lu udah nyamperin ke sono? Hah? Magangnya di sono. Hah? Juragan Empang? Iya. Hilang dong dari tadi. Yeay. Pi, bos. Ayo, Juragan Empang. Juragan Empang yo. Waktu diomelin bocah nanti. Yo, Neng, Caca. Eh, Kita kembali yuk. Bersama Juragan Empang. Bos sayur. Yo. Sama mama. Sama Jojo. Pokoknya digoyang bareng jangan. Jangan lari, jangan lari. Dimatiin ya? Ya. Masih dari Mas Bambang. Kencang apaan? Maling-maling ngopi. Iya. Apalagi ini lagunya ini, Mama? Bos muda, bos apa, bos? Lagunya? Hah? Bos, iya. Gulu pedot. Bu, bulu. Gulu pedot. Nah, ini. Pedot. Yang lain. Orang ke bawah bisa. Sama kali. Yang lain. Dua aja, dia aja, Mas. Bisa. Abang Ucok mau, Abang Ucok. Abang siapa namanya ini? Abang Ucok. Abang Ucok. Iya. Bang Ucok, Hola. Ucok, Ucok. Abang Ucok Bang Medan. Ucok, Ucok, Ucok. Bang Ucok, Ucok, Ucok. Yang satunya Bang Ucok, yang satunya emas. Iya. Namanya lucu ya. Bang Ucok, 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 capek. Bang Ucok, Ucok, Ucok. Campur Bang Ucok, sarinya. Ucok, cepet. Campur sarinya yang lain apa? Duet, ayo duet yuk. Ah, Vietnam. Ayo rondo kempling gawe kontrak kayak dia. Kamu bisa. Rondo kempling, ayo. Oh iya, siap. Oh, boleh. Oh, dia yang nyanyi. Cepet. Ya. Udah tenang. Oh, tenang itu Iya, saja. udah diatur. Soalnya kalau request sama aku kudu di nominal. Cepet, Mas, eh. Oh, udah ditukerin. Piro? Lagunya rondo kempling masih. Untungnya saya bukan ronda ya. Ya, Saya gadis. ya tapi kempling. Ya Allah. Itu dia kempling. Dia kempling, ini kemplung. Spesial buat emas siapa ini namanya? Mas Uco. Mas Uco, Mas Joko. Gas kembali. Mas Joko sama Mas Ucok. Mas Joko, tak u u. Kalau Ucok mah bukan Mas. Uco apa? Hey! Spesial buat Mas Joko. Spesial buat Mas Joko. Akhirnya nggak tahu namanya. Tidak putih yang hari ini pagi tidak putih. Thank you. Mana sudah ya? Ya, masih kita ini. Digoyang lagi. Mas Joko apa aneh lagune? Rodo kempling. 3 bulan. Apa nih, Mas? Lagune, Mas? Mas Ucok gantian. Mas Ucok ya gantian, Mas Ucok urung Mas nyawer aku. Ucok. Tadi yang nyawer siapa, Mas Mas Joko? Joko. Karo kae lho sing kacamata sapa jenenge? Iya, Mas Joko itu. Mas Regi. Mas Regi. Ya, Mas Mas Joko yang Regi. mana? Ano Mas Ucok yang mana? Ya, Mas Regi. Mas Joko yang ini, yang Mas sipit. Regi. Oh. Yang mana yang bohai? Mas Regi. Mas Regi. Oh. Berarti tinggal yang tengah ini loh. Yang tengah Mas Ucok. Mas Ucok. Mas Ucok. Kalau Mas Ucok lagunya Apa Mas Ucok? Habis ronda-ronda kawin-kawin loh, Mas. Ah, kali. Hah? Magetan katanya. Magetan. Nyanyi dhewe yo. Iya. Nggak, dia mah cengar-cengar doang dia mah. Ya tingir. Ngar. Masa cengar cengar. Mas Ucok. Ya Allah, ngebul dah ini mulut dede dah ah. Mas Ucok lagu Mas Ucok. Mas Ucok kok cocok banget Ucok, Mas, ya. Iya, orangnya Ucok. Apa? Kalau Ucok tahu lagunya Madua Holong. Iya. Kalau Ucok bukan emas. Bukan, apa? Om. Nah, kalau Om. Om Ucok. Belum tahu, tahu Om masih muda. Kebanyakan Om Ucok Madura. Eh, buset. Salah. Oh, Margo Holong. Iya, itu. Oh, iya. Butet. Paman. Paman Ucok. Ayo. Ayo Bang Ucok, lagunya Oh, apa? dia cengar-cengar mulu dia. Tingir, tingir, tingir. Ya. Lagunya apa, Mas Ucok? Mas Ucok, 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 Mas Ucok, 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 Mas Ucok, Ucok, Ucok. Mas Ucok cepet. Iyalah. Iya. Apa Mas Ucok? Orang asli. Sariawan nih romanya nih orang. Iya. Dia yang satu nyawer, yang satu nyawer, tengah-tengah nggak nyawer. Lah. Enggak adil. Iya. Curang ya. Curang. Udah pakai lagunya Bang aja, aku samperin pokoknya, Mas. Ya. Setuju nggak? Setuju ya? Ya, orangnya kebangetan, jangan suruh pulang, ikat kakinya. Ayo setuju. Setuju. Ambil ikat kaki. Pimpinan main. Pokoknya tengah-tengah nggak nyawer pulang aja. Iya. Bah. Ah, saya pengen menguji coba Bang Awi. Saya mau disiksa sama Caca hari ini. Saya Kalau nggak kalian kontrak, minta kasmoro. Goseng. Ya, hari ini saya mau disiksa sama pimpinan hari ini. Asik. Mas Jaka ya. Mas Jaka. Mas Regi. YP Musik. Mas Ucok, ayo Mas. Mas Ucok. Oh, Mas Ucok jadi kelihatan sini. Gara-gara Pak Kaca. Mas Jaka. Adindaku sayang. Akan hilang walau dia di sebelah, tidak hanyalah dia sayang. Yo. Aku iki cuma satu. Mas Ucok, spesial. Aku mau kawin kontrak. Mas Ucok, Mas Jaka. Eh, mau kemana Mas Ucok? Aku mau ke sawah. Mas Ucok mau kabur. Jangan sampai kabur. Ya, udah dulu. Asik. Aku mau ke sawah, Mas Ucok loh. Mas Ucok. Mas Jaka udah tadi. Ya datang sini sebentar karena kita mandi lagi. Mas Ucok. Terlanjur cinta mati upaya. Ayo Mas Ucok. Pikirkan cintaku bisa ku perpanjang. Ada lagi istilah baru. Berapapun mas kawinnya kan bayar tunai. Mas Joko. Siapa ini namanya ini? Hah? Mas Bujang. Mas Bujang. Ayo Mas Bujang. DP masih. Ah, Ujang ayo dong. Sini aja ya. Sini aja. Ah, Ujang. Oke, diambil tuh duitnya itu. Iya, iya, iya. Ini perwakilan Mas Ucok. Mas Ujang. Cantik wajahmu yang kukenal, tak akan hilang walau dia di seberang. Di hati hanyalah hati yang ku sayang. Ayo Mama. Ayo Mas Bakti. Hanyalah siapa? Orang lagi nyanyi berhenti dia. Lah, Iya. Mas Ucok. Ntar dulu. Apa? Saya ini belum lunas sama dia. Masih penasaran sama Mas Ucok? Saya belum lunas. Ya. Piye Mas Ucok piye? Ya, Mas Ucok udah bawa pulang ya Mas Ucok. Ya, bawa pulangnya ganti rokok 2 bungkus ya. Tuker. Dia mau saya ganti rokok 2 bungkus, tuker. Emang dikata. Pengen apa? Pemerintah. Lah, marah. Tadi perasaan ada yang nuker tuh lagunya apa itu ya? Yang mana? Oh tadi Mak. Mak. Mak, yang punya merah-merah lagunya apa lagi, Mak? Merah-merah. Tadi perasaan itu duitnya lebaran terbongkar itu ya? Emang tadi ada yang nuker? Itu tadi yang ngomong. Oh, kok tahu sih? Pimpinan siapa namanya pimpinan? Oh, tadi yang nuker. Bapak-bapak. Jangan begitu, Le. Biar jelek-jelek gitu pimpinan Apa saya. lagi lagunya ini? Teteh? Ya punya teman depan lagunya apa, Teteh? Biar dengar, biar tua jelek itu pimpinan saya tapi. Ayo, Bu. Ya makin sore, makin seru ini, makin banyak tamunya. Alhamdulillah. Nah, Ayo Bang Alwi. Nah ini nih, nah, siapa namanya? Yang belah sono. Ibu RT. Oh iya ada Bu RT ya? Ada. Bu RT lagunya apa Ibu RT? Bu RT, ya Allah saya kemarin nyanyi di depan sona RT-nya nyawa 300. Oh yang di sana kemarin ya? Iya. Kalau RT sini kira-kira berapa Bang Alwi? Pego. PA? Turun. Pego tapi kan 2 kali nyawet. Rumahnya di kakak sekolah ya? Oh. Tenang. Bu RT mana sih? Mana Bu RT mana? Ya jauh amat sih Bu RT. Oh ini. Ibu RT. Ibu RT. Paling cantik. Nyanyi. Apa Ibu RT nyanyi ini Bu RT. Oh, Pak RT lagunya Pak RT mana? Oh, Pak RT punya lagu. Mana Ayo, Ibu Pak RT? RT. Oh, ono yang tengah-tengah sendiri apa Ayo, ya? Pak RT. Yang mana sih? Saya tanya lagunya Pak RT. Pak RT punya lagu. Pak RT punya lagu Pak RT. Pak RT biasanya nyawarnya berapa Bang Ali? Iya. Pak RT. Dia nusul juga. Ya mau, ntar malamnya kabur dia. Ntar malam menunggu kelamaan, ntar malam. Ntar malam lagunya beda lagi. Ada 2000-an om. Ya. Wah ada tenang. Ada tuh, ada tenang Pak RT. Tuh kan. Bu RT saya izin Bu RT tolong ini dimodalin Bu RT. Berita kehilangan. Udah. Pak RT yang mana lagi? Yang Pak RT. Pak RT ini. Pak RT suruh nukerin sama pimpinan. Ayo Pak RT lagunya apa? Mau duet atau mau minta nyanyi? Pak RT lagunya Pak RT. Ini Bapak lagunya apa Pak? Lintang Asmoro Mas. Lintang Asmoro? Iya. Bohong dia. Lah iya. Enggak. Bapak minta Lintang Asmoro. Emang Pak RT minta lagu Lintang Asmoro? Iya, udah balik. Lintang Asmoro Mas. Itu kan lagunya duet. Iya. Bisa? Ya. Lintang Asmoro Mas. Saya ngumpet ah. Ngumpet kelihatan orang gede gitu. Bu RT ini gimana Bu RT? Ya Allah, ini jauh-jauh ini dari sono. Bohong sama dia. Iya. Bapaknya tak? Emang iya Beng? Iya. Lintang Asmoro. Ya silakan. Ya Allah. Apa maksudnya apa lagunya? Iya ayo. Bohong dia. Bukan. Orang Sulawesi. Kebolak-balik. Masa lagunya Diding Pak Diding? Emang ada? Loh. Ini Diding. Lagi siapa yang ikut nonton? Suruh balik. Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko. Mas Joko. Joko ada dua ya? Pak RT, Pak Joko. Maju, maju. Ayo Pak Joko. Balik, balik, balik. Balik. Tangkap, tangkap, tangkap. Jangan yang merah. Yang bodoh. Yang biru, yang biru, yang biru. Salah nyabut, Pak Joko. Masuk, Pak Joko. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Thank you. Oh, Pak Eko. Lali ya, Bu. Lali, jangan lali. Pak RT. Pak Joko. Terima kasih Pak Joko, sehat selalu. Terima kasih. Itu tali leh. Awas kopi ketendang. Alah. Lu jadi taruh kopi jangan di tengah-tengah jalan. Iya tuh. Soleh nggak manjakan nggak disiplin. Soleh sama Anton nggak disiplin. Disiplin. Iya. Orang aduh, udah kodrat. Kalau kontrak mau Bu RT. Lagunya apa, Bu? Ibu RT mau nyanyi? Hah? Iming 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 Ibu RT. Ngomongnya pelan deh, Bang. Ngomongnya pelan deh, Bang. Iming iming. Ya, Neng Selfie. Allah, dikira saya boleh. Selfie sabar. Saya bukan boleh. Saya boleh. Ibu RT ini yang berdua nih sama dia. Ayo sini. Pak RT modalin Pak RT. Bu RT mau nyawer. Oh, tenang tenang. Lagunya katanya Iya, kali ini spesial buat Ibu RT. Bu RT 07, Neng. Mana Bu RT? Iya. Orangnya pokoknya beda. Bulan yang kau janjikan, bintang Pecah dua. yang ada Pecah lima. hanya celaka karena hati kau sakit. Asik. Ibu RT 07. 07. Mama Rudi. Eh, bocah malu. Cantik juga sudah. Oh iya. Oh. Musim hujan kepala, Bocah lagi. musim panas hujan. Pantaslah saja diriku selalu dalam Soleh. Disiplin, soleh disiplin. Ibu RT. RT 07. Eh. Bu RT. Bocah lagi apa, Bu? Ayam dong. Ibu RT. Kau janji-janji, kau tawar-tawar, kau janjikan tawarkan cinta ini saja. Ibu mau nyanyi boleh, Bu? Bu RT. Cinta siapa? Rindu siapa? Kau cinta milik orang lain. Dia percuma saja. Asik. Dia milikku sendiri, sendiri saja. Musim hujan kepanasan, Tarik dong. Jika kau bercinta saja. Bu RT. Lagi, Bu. Cinta siapa? Rindu siapa? Kalau cinta milik orang lain, ya saja. Biarlah diriku sendiri, sendiri saja. Musim hujan kepanasan, musim panas hujan. Pantaslah saja diriku Selalu dalam keresahan. Iya, sudah. Lagi, Bu RT. Lagi. Lagi. Udah. Udah. Koinnya udah habis dia. Ini jadi udah ini. Ah, lanjut. Nyanyi lagi, nyanyi. Iya, ini lagunya apa lagi, Bunda? Mama? Ya, Bun. Mungkin ada yang mau nyanyi bareng, boleh? Nyanyi bareng. Ini Bapak, Belajar. Bapak Hajat belum ya? Belum. Pak Budi, lagunya apa, Pak Budi? Iya. Bapak Tamu, Hajat, tamu undangin. Tamu undangan. Abang ngajakin berantem ya, Bang? Iya, ngajakin perang saya. Perang. Ini lagunya apa lagi, Bunda? Ayo, mungkin ada yang mau nyanyi bareng, boleh? Teteh, ayo, boleh. Teteh Yati. Apa sih lu benci? Bos Rengginang ya? Iya. Lagunya apa, Bos? Teteh Yati. Ini kan goblok. Oh, yang baru datang noh. Yang Boleh. mana? Siapa, Bang? Soleh PA. Batik. Lagunya apa ini, Bunda? Bilang goblok. Pak Budi, Bapak Hajat ini belum punya lagu ini. Ya Bun, Bunda Nopi yang lain, ajak yang lain. Mana Bunda Nopi? Tuh, Bun. Ayo, Bun. Iya. Ayo nyanyi lagi tadi. Bunda Udah siapa itu? aman. Sama Gatot mah aman, gocap ge. Gocap ge aman dia mah. Dia mah tukang palak ya? Iya, dia mau maksa. Maksa. Iya, udah. Koordinator ompreng. Iya. Ntar dapat jatah dari saya. Iya. Apa lagunya ini? Ya udah, ini. Hah? Gala-gala. Iya. Ayo, jadi ini buat siapa, Bang? Oke, siap. Juru tulis, Juru tulis. Juru mandor desa. Udah, Nopi tebang naik, betorong-torong lu. Ayo, ayo. Nih, Nopi habis nari, naik, lompat. Gala-gala. Iya, siap. Ya udah sini bareng-bareng. Oh. Cuek Ayo yang punya aja. gala-gala ya. Sama gue mah cuek aja tahu. Soalnya benci gue sama gue nggak sih lu, Le. Pimpinan gue Spesial dia gala-gala ya. Hei, gala-gala nih punya bos Ayo kerja, muda. ayo duet. Kerja. Ayo kerja. Ayo duet Bang Gatot kerja. Pimpinan kerja, pimpinan. Ini kembali. Lama sudah ku menanti, memanti memadu kasih, penuh rasa yang rindu di hati. Oh, tidak terkira rindu segala galanya. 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 Spesial punya lagu. Segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau benci. Cintaku merayu. Ku rindu bagaimana kau pengasih. Rodoli. Goyang, Telah lama ditinggal sendiri. Lama sudah ku menanti, menantikan madu kasih. Rasanya rindu di hati. Bapak Hajar. Oh, cinta. Itu segala-galanya. Oh, tidak terkira itu segala-galanya. Bapak Hajar. Oh, tidak terkira itu segala-galanya. Oh, tidak terkira itu segala-galanya. Yeah. Aku nanti Asik. Iya, oke. Terima kasih, Teteh. Terima kasih. Bapak Hajar. Bapak Hajar. Hey. Ganti lagu. Tuan aja. Iya, kembali ke Miss Ririn Santika. Oh, kamu diam-diam di sini. Diam kamu. Kamu diam-diam di sini. Abis ini all artis Tanjung Baru. Ayo sini. Tanjung Baru. Tanjung Perak. Ah, Baru. Berdua sama dia. Ayo Teh Ririn. Apa? Hah? In tahun. Tiba-tiba. Mana? Oke. Bangun. Bapak Hajat. Selain Tanjung Baru apa lagunya? Kurang aja. Hah? Selendang Biru. Oke, siap. Oke. Selendang Biru. Udah luntur, Bang, kena hujan. Selendang Biru. Ada Bos Erwin. Mana Bos Erwin? Ada. Depan. Kita ke sana jadinya. Iya, ngayap kita. Spesial Bapak Hajat ya. Say. GP Musik. Iya. GP Musik pimpinan dari Mama Evan. Mari. Ton siapa ton pimpinannya ton? Kowe jaluk Tuh, Mama Evan. Gending aku singan. Asik. Wis mati rasa endang ngomong. Aku nyongko katresnanmu. Pak Budi. Yo. Yen kowe jaluk lebih, mending aku sini. Yen wis mati rasa endang ngomong. Ojo gantengi karo selendangmu. Selendang biru sing ana luntur tanpa Bapak Hajat. bekas ning atiku. Selendang biru sing ana ning pundakku ilang rambat-rambat di tanganku. Abdi. Apa aja? Saya takut berungsep ini. Abdi. Bapak Hajar. Oke. Pak Budi, Bapak aja. Bapak Hajar, Bapak Hajar, lagi Bapak Hajar. Terima kasih Bapak Hajar. Udah Bapak Hajar, udah. Terima kasih. Ini yang berdua Bapak RT sama Bapak. Sudah. Terima kasih Bapak Hajat ya. Jam berapa? Oh, jam sudah hampir 5:30. Ya. Iya, pimpinan. Bagaimana ini? Udah 5:20. Oh, satu lagu lagi. Oke. Pimpinan. Pimpinan jangan dilawan. Leh, pimpin jangan dilawan, Leh. Iya, biar jelek-jelek begitu pimpinan saya. Pimpinan badannya tua ya. Ayo. Biar tua jelek begini pimpinan saya, Leh. Iya, mungkin satu lagu terakhir. Ayo, mungkin ada yang mau nyanyi. Iya, satu lagu terakhir, ayo. Ibu pengejek. Ibu, nah, Ibu Nopi. Lagu terakhir. Dia mau suaranya serak katanya. Jelek dia mah jelek suaranya. Bisa. Oh, habis suara. Kebanyakan itu kebanyakan manggung apa mengomelin bocah? Ini kebanyakan ngomelin bocah, makanya bocah jangan diomelin. Iya. Udah mau nyanyi, berarti bener kalau nyanyi angin jangan ada suaranya, angin aja udah. Sambil mangap angin yang keluar. Kan dia mau nyanyi angin katanya. Ya angin, gitu doang. Ya, ayo lagu terakhir yuk, Nai Ririn. Lagu terakhir. Ya. Oh, masih diomelin syukurin. Makanya diomel jangan males. Iya. Kamu sentimen sama saya. Kamu, gitu ya. Sayang ini pimpinan saya, gini-gini juga, iya. Kalau Jelek-jelek begini pimpinan saya. pimpinan le, Pimpinan bu, ini pimpinan saya ini gini-gini nih. biar jelek-jelek ya. Biarin jelek, gendut, badannya besar. Gitu. Oh jangan disebut, jelek. Nggak bohong ganteng. Jeleknya jadi udah pada tahu. Oh, Iya juga ya. Dia disebut. Nah, ini dia orang jadi nyanyi jadi ketawa baik di sini. Ya, ayo lagu terakhir. Jelek. Yang tawanya banyak, aku bayar dikit. Yang orang tawa full. Jadi bayarnya kan banyak. Dia jangan ngomongin. Teh Yati nggak mau nyanyi Teh Yati. Request satu request, ayo bu. Ini nyanyi berdua nih. Gratis, gratis. Gratis ini gratis. Gratis. Naik panggung gratis. Masa pimpinan gratisin. Ntar kita digratisin juga sama dia. Pimpinan orang mikiran anak gua. Anak buahnya melunjak. Ayo, ayo all artis. Kata pimpinan, Bagaimanakah aku kata pimpinan all artis. kau merasa bangga? Orang yang ramah. Jangan begitu apa ganteng berbudi bahasa. Jangan jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terkeras, hitam dan bergelombang. Dia milikku, tempat terkasih sayang, milikku seorang. Genre musik. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai dan bergelombang. Dia milikku, tempat terkasih sayang, milikku seorang. Aku tak merasa bangga, orang yang ramah tamah berbudi bahasa. Pasti dia dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya. Kekasih saya, diriku. Ya, terima kasih. Yeay, all artis sama gitu. Di musik. Ye. Nah, jadi ngomong apa gue ini? Iya. Ini lama-lama pimpinan saya batalin. Ya, Tom. Pimpinan kita batalin aja, Tom. Baik, dengan berakhirnya lagu milikku ya. Iya, berakhir pula tentunya perjumpaan kita di kesempatan sore hari yang berbahagia ini. Tapi jangan kemana-mana dulu, nanti kita setelah break maghrib, break isya, kita lanjut lagi. Ya, kita berdangdut lagi bersama GP Musik beserta Amsar Audio. Iya. Ada juga pimpinan siapa, Ton? Mama Epan pimpinannya. Marah mulu pimpinan. Ya, nanti kita lanjut lagi ya setelah break isya. Pokoknya jangan kemana-mana. Ya, saya mewakili pimpinan dan kru kerabat kerja bersama GP Musik tentunya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin bercandanya mungkin menyinggung perasaan dan juga mungkin ada kesalahan yang lainnya. Ya, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Dan juga iya, terima kasih banyak buat Bapak Haja dan Ibu Haja dan juga segenap panitia di sana telah memberikan kami makan minum dan lain sebagainya. Dan saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kamu. Bawa mungutin leh. Apa? Ngatain pimpinan mulu ya? Lu pokoknya artis 3 kurangin gocap-gocap. Lu ngatain kopi. Ntar mah ricuh. Nyanyi-nyanyi lu. Nyanyi. Ya. Kencing berak mas. Itu kencing berak nodol. Wih. Oi.